Ac eto o Dduw i ni yn blant i ti, ac oherwydd ein bod yn blant i ti, yna mae gennym le i alw arna ti i ddod i'n plith, i weithio yn rymus unwaith eto, i ti ddiwygio dy blant, i ddiwygio dy eglwys yma, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, i ni yn gofyn i ti o Dduw i ddod ac i arwain eneidiau, i beri bydd i traed yn dod yn ei cannoedd os nad yn ein miloedd ar filoedd, i ddod i wrando ar ffordd iachawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio bydd y ras yn anorchfygol a bydde ti yn arwain eneidiau i ddod i wrando, i ddod i glywed am ffordd iachawdwriaeth. Ac o Dduw yn peri iddynt ddod i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, ar ei rinweddau ef, ar ei berffeithrwydd ef, ar ei gyfiawnder ef, ar y ffaith iddo dalu'r pris yn ein lle ni, ter do Dduw, gweithio yn rymus eto yn ein plith. Bendithio ein hoedfa yma ac yn ystod y dydd o Dduw, i ni'n cyflwyno bob un oedfa i ti yma ac ar hyd y lled y wlad, i ni'n gofyn i ti i drigarhau, i bendithio, i galanogi, ac y byddi ti yn cael yr holl faw a'r holl glod. Cadwa yr un drwg i ffwrdd o Dduw, i ni yn ymwybodol iawn o yr un drwg a'r waith yn rymus, hyd yn oed ar y dydd arbennig yma, ac hefyd yn ystod y cyfnod yma, i ni yn gweld o Dduw wrth i bob syl hedfan heibio, i ni'n gweld yr gafael sydd gan yr un drwg, fel petai yn tynhau ac yn mynd yn fwy ffyrnig, ac felly o Dduw i ni yn gweddio yn erbyn yr awdurdodau o dywyllwch a pwerau tanllyd yma, i ni yn gofyn i ti o Dduw, byddi ti yn tywelu yr un drwg yn llwyr, ac o Dduw a byddi ti yn peri y fydd yr efengil yn llwyddo ac yn cynyddu, ac mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw Tyr, bendithio ni nawr, helpa ni i daddoli di a byddwn ni'n gwneud hynny mewn ysbryd a gwirionedd. Bendithio'n hamser, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu emyn rhif 30 o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth molienwch ef o hyd. Emyn rhif 30 yn ei sefyll i'w chanu.
Nawr yn testyn o'r efengyl yn ôl Luc, penod 19 ac adnod 41. Luc 19, adnod 41. Ac wedi ddod o fod yn agos pan welodd e fe ddinas, e fe a wylod drosti. Nawr, dwi'n cofio rhai blynyddoedd yn ôl bellach i gyd weithwraig i mi iddi sôn am wyliau ei theulu. Roedd ganddi 2 o blant bach yn y car ac roedden nhw wedi dechrau ar eu taith. Taith allan o Gaerdydd, o ganol y brifddinas, ac yr oeddent yn mynd, dwi'n credu, i fyny tuag at y gogledd. Siŵr o fod i weld rhyw deulu lan yna. Ac fi'n cofio hi'n dweud wrtha i, fi'n dweud wrth y plant, fe welwch chi olygfeydd hyfryd wrth i ni adael Caerdydd. Fe ddechreuwch chi weld y cymoedd, y bryniau ac yna wrth adael Merthyr ac i fynd i fyny'r lôn. Ymhen ychydig fe welwn ni y mynyddoedd yn cynyddu o'r anmaint ac nawr yn dod yn fwy ysblenydd ac fe welwch chi afonydd, rhai o'r afonydd prydfertha i chi wedi weld erioed, a fe welwch chi lynnoedd, a fe welwch chi'r môr efallai mynd i fyny ble nhw'n mynd, ac fe welwch chi'r môr a'r tonau yn curo. Fe welwch chi brydferthwch yma yng Nghymru. Nid yw Cymru y wlad bert. Mae popeth yng Nghymru. Hynny yw, gallen ni fod yn dweud nawr, dwi'n mynd i fynd i rywle yng Nghymru ac yn sicr heb unrhyw broblemau traffig ac yn y blaen a car, mi fyddwn ni'n gallu cyrraedd pen pella Cymru cyn iddi, falle ddim tywellu bellach, ond cyn iddi nosyn llwyr, i ni gallu teithio gweld rhyfeddodau, rhywbeth y coed yn yr Hydref. Dyna i chi olygfeydd rhyfeddol i weld, a lliwiau'r dail, a'r mynyddoedd a'r bryniau, mae'n hyfryd, ac o'n i'n trio cyffroi'r plant ar gyfer taith. Ac tra ar y daith oedd hi'n dweud, yn tynnu sylw'r plant ac yn trio deffro nhw efallai. A dyma'r problem ar daith o'r fath, i chi'n dechrau teimlo'n sal am bellod, achos mae mor droellog ac falle stopio mwyn iddyn nhw manteisio ar brydferthwch ein gwlad. Achos siŵr o fod, doedd y plant ddim wedi gweld brydferthwch Cymru o'r blaen. Gofio deffro nhw, dachwch ar hwn. Yna gafon nhw eu wythnos i ffwrdd. Ac yna fe wnaethon nhw ddychwelyd ar ddiwedd yr wythnos i Gaerdydd. Dyma be dwedodd y plant wrth adael Pontypridd ac wrth ddod mewn ar yr A470 ac wrth ddod mewn yn agosáu at Gaerdydd ac yna chi'n dod at y goleuadau traffig a fe ddwedodd nhw, Mam, dyna i chi beth yw golygfa brydferth y ddinas. Dydy'r mynyddoedd ddim o'r brydferth yna. Doedd e ddim yn ei cyffroi nhw o gwbl. A chi'n gwybod beth? Fel un o'r ddinas, yr oeddwn ni'n dieddol o cytuno gyda nhw. Achos fel plentyn bach, o'n i o'r un farn. Achos os o'n i'n mynd allan o Gaerdydd ac yn mynd i'r mynyddoedd ac yn mynd i'r afonydd, doedd e ddim yn gwneud o lawer i fi o gwbl. Ond pan o'n i'n dod nôl i Gaerdydd ac yn gweld y goleuadau traffig, ac yn gweld y ceir a'i goleuadau, ac yn gweld yr adeiladau mawr crand, ac yn gweld cyffro'r ddinas, a'r adeiladau prydfer, a'r strydoedd mawr gyda coed ar hyddi, a'r dail yn syrthio ar hyd y pafin, dyna i chi oedd cyffro, dyna brydferthwch i fi, fel plentyn. Nawr wrth gwrs, dwi hefyd nawr bellach wedi tyfu fyny ac wedi gweld bod yna brydferthwch mewn byd natur hefyd. Ond dwi hefyd yn gweld brydferthwch mewn dinas. I weld adeiladau, dydw i ddim gydag unrhyw arbenigedd adeiladu na cynllunio nhw na dylunio o unrhyw fath, ond allai ddweud wrthoch chi, dwi'n dwlu gweld nhw. Ond rhywbeth tebyg fan hyn oedd yr Iesu yn agosáu at Jerusalem. A fe gyrhaeddodd ryw safle dyrchafedig ac yr oedd yn gallu gweld yr holl ddinas o'i flaen.
Ac yr oedd yn le gwerth ei weld bryd hynny. Psalm 48, adnod 2, tegwch bro. Dyma ddisgrifiad i chi o Jerusalem. Tegwch bro, llawenydd yr holl ddeiar, yw mynydd Sion, yn ystlysau y gogledd, dinas y brenin mawr. Adnod 12 ac 13 o'r un psalm. Amgylchwch Sion ac ewch o'i hamgylch chi, rhifwch ei thyrau hi, ystyriwch ei rhagfuriau, edrychwch ar ei phalasau, fel y mynegoch i'r oes a ddelo ar ôl. O, dyna i chi olygfa brydferth. O weld ddinas, y ddinas Jerusalem. Ond tra roedd yr Iesu'n edrych ar y ddinas, yna fe edrychodd arni trwy ei lygaid proffwydol fel mab Duw. Ac yno trwy'r llygaid proffwydol, y gwel yr hyn oedd o'i blaenau nhw fel dinas. Ac fe welodd y farn gweithaf gallwch chi ddychmygu oedd yn mynd i ddod arnynt ymhen ychydig o flynyddoedd. Ac hefyd fe welodd gyflwr eu celonau nhw, yr oedd yn gallu gweld sut rai oedden nhw yn byw yn Jerusalem, ac oherwydd hynny roedd e'n gwybod beth oedd yn mynd i ddod, ac yna beth nath fe wylodd drosti. Fe ddath y dagrau'r llifo lawr ei fochau wrth iddo fe sefyll yna gweld yr olygfa rhyfedd yma o'r ddinas o'i flaenau, ac yna gweld o Jerusalem, ac fe wylodd e drosti. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y gwrthod cyfle. Yn ail, hoffwn ni edrych ar farn sicr, ac yn olaf yn drydydd yn fyr amser ystyried. Wel, yn gyntaf, gwrthod cyfle. Gwrandewch ar y geiriau yma sydd yn rhoi y cyd-destun yma yn ei oleuni llawn, adnod 41 a 42, ac wedi iddo ddyfod yn agos, pan welodd e fe y ddinas, e fe a wylod drosti, gan ddywedydd, pe gwybiasid titha ie yn dy ddydd hwn, y pethau a berthynant i ddeddwch, eithir y maent y nawr yn guddiedig oddi wrth dylygaid. O, mae yn ddarlun mor gyfarwydd i ni yn diwedd. Nid estron yw yr hyn a ddisgrifir yma. Sawl dinas yr ydym yn gwybod amdanynt heddiw, gellir defnyddio'r geiriau yma i'w disgrifio. Sawl pentref hyd yn oed, dwi'n gwybod ni'n sôn am Jerusalem fan hyn, ond sawl pentref yng Nghymru allwn ni defnyddio'r geiriau yma i ddisgrifio'r pentrefi a'r trefi yn ein gwlad ni. Wrth i ni agosau a gweld yr holl ardal o ryw safbwynt archafedig, chi roed wedi bod yn y sosial fyna, dwi'n ei gael e bob dydd. Dwi'n byw ar ben mynydd Caerffili. Wrth i fi ddod lawr bob dydd, bron iawn. Dwi'n credu bod diwrnod yn mynd heibio nad ydw i'n dod lawr mynydd Caerffili i Gaerdydd. Ac yna o fy mlaen dwi'n gweld yr holl ddinas o fy mlaen. Dwi'n gweld mwy o'r ddinas nawr achos maen nhw wedi torri topio'r cloddiau. Mae yn olygfa rhyfeddol. A mae'n dibynnu pa amser o'r dydd yw e. Mae'n dibynnu ar y tywydd. I ddweud y gwir i chi, dwi ddim yn gwneud lot o ots pa amser o'r dydd yw e. Os yw'r haul yn dechrau machlud. Os yw e'n tywyllu, mae'r goleadau'r ddinas yn goleuo y gorwel yn llwyr. Os yw e'n ganol dydd, mae'r haul yn adlewyrchu oddi ar y môr, a ni'n gweld yr ynysoedd tu hwnt i fai Caerdydd. Ni'n gweld y cyfan, ni'n gweld yr holl ddinas, ni'n gweld y sadwm, ni'n gweld popeth. Mae'n anhygoel, a mae wedi wasgaru'r holl ffordd o fy mlaen i bob un dydd, dwi'n gweld y ddinas. Ni'n cofio hefyd o'r ochr arall i'r ddinas, ni'n cofio'n had yn dweud sawl gwaith, pan dath ei Gaerdydd o'r wlad, ac fe feindiodd fe'n llethol wrth iddo fynd i'r ysbyty Llandochau. Ac wrth ddod o'r ysbyty, os ych chi wedi bod ar y lôn honno, ych chi'n gweld y ddinas o'r ochr arall, a'r holl y ddinas o'ch blaen chi, ac os ych chi wedi dod o'r bentre bach, a dim ond ychydig o bobl yn byw ynddi, i yna i ddod i ganol prif ddinas Cymru, ac i weld y miloedd ar filoedd ar filoedd o dai a chartrefi o'ch blaen chi, a chi'n ei weld e, ac beth sydd yn digwydd, sut ych chi'n ymateb i hynny? Mae e'n bert, mae e'n hyfryd, ond chi'n gwybod beth, mae e'n eich llorio chi. O feddwl am yr holl bobl sydd yn byw yn y ddinas. Yr holl gartrefi.
ambell waith mae'n peryg galon suddo dristwch. Yr holl brydferthwch yr olygfa, ac yna os ewch chi lan, y cymoedd fe welwch chi brydferthwch naturiol, ond mae yna rhyw brydferthwch ar yr hyn mae dyn wedi ei adeiladu, ac mae yna rhywbeth amdano, ond mae e'n dod â tristwch i weld yr holl bobl yna. Yr holl gartrefi, yr holl bywydau yn cael ei byw. A ble maen nhw'n sefyll, be maen nhw wedi wneud, oedden nhw'n barod i wynebu eu creawdwr, ac yna mae'n eich thorio chi gyda tristwch drostynt. Ac yn achos Jerusalem gyda'r Iesu, fe gawson nhw'r proffwydi. Fe gawson nhw'r Hen Testament. Fe gafon Jerusalem y breintiau mwyaf oll allwch chi ddychmygu. Fe gafon nhw yr Hen Testament i gyd. Fe gafon nhw'r proffwydi yn dod i'w plith nhw. Yr oedd yn eglur wedi dweud wrthyn nhw sut un oedd y Meseia i fod. Doedd dim esgus ydyn nhw. Fe gafodd ei ddweud yn blwmp ac yn blaen i Jerusalem, mae un oedd y Meseia oedd i ddod i ddelio gyda materion yr enaid, nid yr economi. Doedd yr Iesu, doedd y Meseia ddim yn dod i ddelio gyda arian a chyfoeth. Doedd e ddim yn mynd i ddod i ddelio gyda byddinoedd i ymladd ac i goncro gwledydd eraill ac i amddiffyn nhw. Dim Meseia felly oedd e. Dim fel ni'n clywed heddi, Meseia dod i ddelio gyda'r amgylchfyd a'r problemau i ni wedi achosi. Dim byd o'r fath, dim byd modern felly. Beth oedd yr Iesu yn wneud? Gafodd ei ddweud wrth Jerusalem. Mae'r Iesu, mae'r Meseia wedi dod i ddelio gyda materion ysbrydol, maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Roedd yn blwmp ac yn blaen, roedden nhw'n ddiesgus. Na i ddarllen i chi, mae werth darllen mwyn darllen yr adnodau yma, ond ystyriwch, yr oedd y pobl Jerusalem yn ymwybodol o pwy oedd Eseia. Yn sicr i chi. Eseia 53 adnod 10 ymlaen. Dychmygwch chi nawr. Fedrwch chi ddweud, Jerusalem, yr wyt ti'n ddies. Un ni'n gallu eich esgusodi chi. Falle doeddwch chi ddim yn ei ddeall. Doedd e ddim yn ddigon clir i chi sut un oedd y Meseia i fod. Gwrandewch ar Eseia 53, adnod 10, eithir yr arglwydd, a fyna i ddrysio fe a'ch clwyfodd, pan osodo fe i enaid yn aber dros bechod, fe a wel ei had, fe a estyn ei ddyddiau, ac ewyllus yr arglwydd a lwyddan i law o lafur ei enaid y gwel, ac y dywellir fy ngwas cyfiawn, a gyfiawnha lawer trwy wybodaeth, canis fe a ddwg ein hanwireddau hwynt. Am hynny, yr hannaf iddo ran gyda llawer, ac fe a ranna yr ysbail gyda'r cedyn, a iddo dywall ei enaid i farwolaeth, ac fe a gyfrifwyd gyda troseddwyr, ac fe a ddig bechodau llaweroedd, ac ei reolodd dros y troseddwyr. Pan gewch chi amser, darllenwch Eseia 53 i gyd, a fe welwch chi natur ysbrydol oedd y Meseia. Dyna un oedd y Meseia i fod, ac eto yr oedd yr Iddewon, yr oedd Jerusalem am un gwahanol i hwn, nid Meseia fel na i ni eisiau. Crefydd arweiniwr byddai'n dyrchafu dyn, dyna beth oedd crefyddwyr Jerusalem eisiau. I ni eisiau crefydd sydd yn dyrchafu dyn, dim yn gwahanol i heddi nag yw arweiniwr sydd yn mynd i dyrchafu ni fel cenedl. Lle i falchder dyn, dyna beth o'n nhw eisiau, roedden nhw eisiau cael bod yn rhan o'r holl ymdrech yma, milwrol yma, economaidd yma. Roedden nhw yma hefyd oedd y crefydd mewn, doch ar cyfan i gyd yn yr un sosban fel betai. Roch y cyfan i ni crefydd, milwriaeth, economi, popeth, roch y cyfan i ni gwleidyddiaeth, roch y cyfan Meseia fel na i ni eisiau. Doedden nhw ddim eisiau'r un roedd yr Eseia yn disgrifio. Nid oeddent am un fel Iesu Grist, ond am freintiau y gwrthodant, am gyfle cafodd Jerusalem. Dyna chi gyfle. I gael gair Duw wedi egluro i chi, nid yn unig y proffwydi yn dod a proffwydo, ond hefyd i esbonio. Ac yna i'r Iesu drigo yn ei plith. Gyda'r gwirthiau
a'r ddysgeidiaeth a'r pregethu hefyd. Fe gawson nhw'r cyfle yn do. Am gyfle, ond beth oedden nhw am ei wneud? Yr oeddent ar fin croeshoelio mab Duw, y Meseia ei hun. O fel oriau, yr oedd rhain yn mynd i groeshoelio Iesu Grist. Ac yna wrth i'r Iesu ddod yn agos a gweld y ddinas, fe wylodd dros gyflwr y neidiau y dinasyddion. Fe wylodd e. Fe welodd yr Iesu caledwch ei calonnau. Dyna be welodd Iesu Grist. Fe welodd ei caledwch nhw. Dros ganrifoedd, gallech chi ddweud, ond fe welodd ei caledwch nhw nawr. Roedd e'n gweld eu difaterwch nhw am yr ysbrydol. Fe wel ei gwrthodiad ohono ef, ac yr efengil, ac fe wel y farn oedd i ddod am y gwrthodiad o bob cyfle y cawsant. Dychmygwch pan ych chi'n dod lawr o fyny Caerffili a gweld Caerdydd. Dychmygwch dod o Llandochau a gweld Caerdydd o'r ochr arall. A sylweddoli, dyna chi olygfa, ac yna i weld, Caerdydd, Jerusalem, mae yna farn yn mynd i ddod. Ac yn achos Jerusalem am ei croeshoelio o'r mab, am ei gwrthodiad o'r efengil, am y cyfleuon y cawsant, am y gwirthiau y gwelsant. Fe wylodd Iesu Grist drostynt, yr oedd yn llifo gyda Dagrau'r, roedd y Dagrau yno yn dangos i, mae dyn oedd e hefyd yn doedd e. Ond ac wrth i ni feddwl am ein gwlad ni, am Gaerdydd ac am bentrefi ein gwlad, sawl cyfle, sawl diwygiad, sawl neges glir o'r efengil, sanctaidd a bregethyr yn ein gwlad ni. Sawl neges o'r efengil sydd wedi cael ei phregethu yn ein dinas ni ym Nghaerdydd. Ac eto mae'r ddiannau wedi troi cefn. Sawl un o'n plith oedd yma yn eistedd gyda ni pnawn dy Sul, bore a nos Sul, ac sydd wedi hen droi at y byd. Sawl un i ni'n gwybod amdano, sydd wedi magu ar aelwyd ac yna wedi dewis y byd, wedi dweud na, dwi ddim am fanteisio ar y cyfleoedd dwi wedi gael. Dwi ddim am gredu'r hyn, a mae'r byd yn cynnig mwy i mi. Sawl un sydd wedi dewis llwybr crefydd hyd yn oed, sydd yn caniatáu bydolrwydd a balchder, hunan gyfiawnder fel yr Iddewon. Mae e'n hemp, ond yw e, os nad yw e'n un, mae'r llall. Dyna beth i ni wedi weld, dyna'r dirywiad i ni wedi weld e bob Sul. Mae bob Sul mae'n gweithredu yn dyw e. Ond i bai i'r arglwyddod, sut mae'n gwneud i ni deimlo? Sut mae'n gwneud i chi sydd yn proffesu i fod yn blant yr arglwydd? A yw e'n peri i'r Dagrau llifo? A yw e'n peri i chi wylo dros gyflwr ein dinas ni? I weld i ni llai wythnos yma siwr o fod nag oedden ni sbel yn ôl. A ble maen nhw yn y byd? Ble maen nhw? Capeli mwy bydol sydd yn chwarae gyda'r byd. Dyna beth sydd yn digwydd. Ac os nad yw yn peri ni dorri'n calonnau, gai ofyn i chi ble i chi'n sefyll? Ydych chi wedi gwrthgilio? Achos beth nath yr Iesu wrth weld Jerusalem, fe wylodd e drostynt. Fe welodd e cyflwr ei heneidiau nhw, ac roedd rhain ar fin gwynebu barn, ac ar fin mynd i golledigaeth tragwyddol. Dyna realed i'r sefyllfa. Ni'n gwybod hyd yn oed o fewn eglwysi modern heddi, y beirniadaeth gan amledd sydd yn dod pan fod rhai yn dangos concern dros eneidiau, a baich dros eneidiau, a baich dros proffes ffals. Ond nid oes na feirniadaeth. Ond y byddant yn sylweddoli bod y faich yn dod o enaid sydd yn wylo trostynt. Dychmygwch yr eglwys fodern yn dweud wrth Iesu Grist, pam wyt ti'n wylo? Dyw e ddim mor ddrwg. Ond roedd Iesu Grist yn gwybod, roedd e'n gweld i cyflwr nhw, gweld i heneidiau nhw, yr oedd rhain yn golledig, yn grefyddol, y rai mwyaf crefyddol a welodd y byd erioed, yr oedden nhw, llawn balchder, edrychwch arnyn nhw, ond roedden nhw wedi gwrthod Crist, roedden nhw wedi gwrthod sancteiddwyd, roedden nhw wedi gwrthod ymwahaniad o'r byd, roedden nhw wedi gwrthod addoliad parchedig mewn parchedig ond roedden nhw wedi gwrthod y cyfan, a be wnaethon nhw? Creu crefydd eu hunan, a beth nath yr Iesu drostynt? Fe wylodd e drostynt. Gwae chi os ych chi'n berniadu yr rhai sydd yn wylo drostoch chi.
Byddwch ofalus fydda i, nag i fedra i ddweud, byddwch ofalus, achos mae'n rhaid i ni wylo, mae'n rhaid i ni cael baich dros yr uneidiau, wrth i ni weld y ddinas, wrth i ni weld y brif ddinas, wrth i ni fynd i Abertawe, wrth i ni fynd i Bangor, i Gaernarfon, wrth i chi fynd i Ferthyr Tydfil, wrth i chi fynd i Bontypridd, ewch trwy'r holl lefydd, edrychwch ar y capeli sy'n wag, a beth i ni wedi wneud fel gwlad. I ni wedi gwrthod Crist, ac fe wylodd Crist dros Jerusalem. Fe wylodd wrth weld y cyfleoedd y cawsant, ond eto caledir eu calonau nhw. Mae e'n drychinebus yn diwedd. Mae'r sefyllfa'n druenus, yr oedd yr hyn yr oedd yr Iesu'n gweld, yr oedd rhain ar fi'n croeshoelio mab Duw, ac mi fydde barn yn dod arnynt am hynny. Ond beth i ni wedi wneud fel cenedl, fel dinas, fel pentrefi, i ni'n gwrthod Crist, i ni'n gwrthod yr Efengyl. Mae gadewch i ni symud ymlaen. Barn sicr. Adnod 42. Gan ddywedyd pe gwebiasit itha ie yn dy ddydd hwn, y pethau a berthynant i'r heddwch, eithir y maint yn awr, o mae hwn yn drist yn dweud, eithir y maint yn awr yn guddiedig oddi wrth dy lygaid. Does dim byd yn waith na darllineb ymhlith yr rhai sydd yn gwrthod gweld. Ond mae yna rhywbeth erchyll am ddallineb ac yna gwrthod gweld hefyd. Mae fel meddyg yn dod a dweud wrth i'n dall bod gobaith, falle rhyw feddyginiaeth, bod yna rhyw driniaeth newydd sydd wedi brofi fod yn ddiogel ac yn effeithiol. Dychmygwch petai hyn yn bosib. Petai rhywun yn dod lan ac yn meddyg yn dweud mae'r profion wedi wneud, mae pawb yn cytuno, mae hwn yn saff, mae'n ddiogel, fe gewch chi wella, fe gewch chi olwg, fi dim rhyw salwch arall yn dod oherwydd na mae e'n ddiogel. Dychmygwch ac yna yr un dall yn gwrthod gwrando, chwerthin ac yn gwrthod ystyried hyd yn oed. Dychmygwch bod yn ofnadw bydde. Y cyfle i weld. Ond nid dyna oedd yma yn waith gwrthodant pobl Jerusalem, gwrthodon nhw weld, gwrthodon nhw wrando, ac felly yr oeddent nawr i gael ei datgan yn swyddogol felly, cael ei disgrifio'n gyfreithiol ddall. Gwrandewch ar y geiriau yma. Eithir y maint y nawr yn guddiedig oddi wrth dy lygaid. Mi rwy ti'n ddall, ti di gwrthod gweld, ond nawr gei di ddim gweld. Mae'r barn yn dod. Fydd dim gobaith o nawr ymlaen. Yr oedd gobaith tra bod rhybydd. Cyn bod y farn yn dod, roedd na obaith yn dod. Mi roedd na siawns, mi roedd na bosibilrwydd y bydde na edifeirwch i'w gael. Eithir y maint yn awr yn guddiedig oddi wrth dy lygaid. Ni fyddant bellach yn gallu deall, yn gallu gweld, yn gallu clywed yr Efengyl, cawsant eu cyfle tro ar ôl tro, ond gwrthod a wnaethant. O, mae'n ofnadw yn dweud. Fe wrthodon, sawl un felly yr ydym yn gwybod amdanynt. Yn dweud hynny yn aml. Ond nid oes na ddigon ym myd natur i beri fod yr eog yn fwy eog. Digonedd o gapeli yng Nghymru yn hatgoffa o ddigwyddiadau rhyfeddol, profiadau o ddiw a berodd adeiladu'r fath, adeiladau capeli yma, cymaint ohonynt ac eto anwybyddu'r hyn, fe troi'r cefn, a maen nhw'n gwrthod gweld. Sawl un o'n plith sydd yn eog o hyn, sawl un o'n plith ni, falle anwyliaid o'n teuluoedd ni sydd wedi cael y cyfle ac sydd wedi troi cefn ac yn dweud na, dwi am ddilyn llwybr arall. Ac yna mae yna rhyw groesi llinell ond oes na. Ond nid yma beth sydd fan hyn, mae yna rhyw groesi llinell lle dywedir yr ydych wedi cael eich cyfle, a mae'r Efengyl wedi ffrigethu i chi, a mae presenoldeb yr arglwydd wedi bod yma, ac eto ni ymateboch. Dyma welodd yr Iesu byddai wynebu Jerusalem,
barn erchyll corfforol. A fyddai'n arwain at atebolrwydd yn ni ddyfarn o flaen y creawdwr. Trwchwch ar adnodau 43 a 44. Cynnes dawr dyddiau arnat a thelynion a fwriant glawdd oedd amgylch, ac ath amgylchant ac ath warcheuant o bob parth, ac ath wnaant yn dyd wastad ar llawr, ath blant oedd fewn, ac ni adawant yn od fain ar fain, oherwydd nad adnabiost amser dy ymweliad. O, roedd barn am wrthod Iesu Grist, am wrthod yr Efengil, am ei rhan hwy yn croeshoeliad y Meseia. O, roedd na farn. Ac am farn, haneswyr yn ei ddisgrifiol fel erchylltra o'r mwyaf. Yn o flwyddyn 70 oed Crist, Titus, yn gorchymyn y milwyr Rhufeinig i ddymchwel pob dim. Ambell i dŵr wedi cael ei adael, ond ar wahân yna, i ddymchwel y cyfan, i amgylchynu'r ddinas Jerusalem. Dychmygwch pa mor ofnadw bydd wedi bod. Deffro yn y bore ac yn gweld y milwyr gyda'i cleddyfau, eu seithau, gwaywffyn, picellau tanllyd, dynion mawr cryf, ceffylau, o holl ffordd o amgylch y ddinas. A dim dim ond ymosod ar y ddinas, ond i ddinistrio yn y ffordd fwyaf creulon, yn y ffordd mwyaf barbaraidd, yn y ffordd fwyaf didrigaredd, ac yna fe loriwyd y bobl, y plant, y gwragedd a'r dynion, ac yna fe loriwyd yr adeiladau prydferth, torwyd y cyfan i lawr, ac yna fe balwyd y ddinas i fyny. Chwalwyd y cyfan yn wastad ar y llawr. Nes i ymwelwyr beidio sylwi bod dinas wedi bod yno erioed. Dyna chi ddioddef. Mae'n ofnadw'n diwedd. O, nid yw troi cefn ar Grist ar yr Efengil yn bechod bach, nag yw? Dyna pam wylodd Iesu Grist am y farn oedd i ddod ar Jerusalem, am ei rhan nhw yn hanes yr holl fyd. Yr hanes canolog, yr greadigaeth yn pwyntod Iesu Grist, a'r holl tyslynewid yn pwyntio nôl at Grist. Mae holl hanes y byd yn canoli o gwmpas Crist ar groes. A dyma beth nad Jerusalem, gwrthod yr Efengil. Ac fe wylodd Iesu Grist ar y bryn wrth gweld y ddinas, ac fe welodd e beth oedd o'i blaenau nhw o Jerusalem, yr hwtîn atebol, am wrthod Crist, am wrthod yr Efengil, ac fe ddaw barn, ac fe fydd y barn yma yn arwain at farn gwaith, tragwyddol, fe fydd ydy'n sefyll o flaen dy greawdwr. Ond yw hwnna'n peryg i wylo? Ond yw hwnna'n deffro ni o'n trwngws ni? Falle bod ni'n gallu chwarae chydig bach yn dydyn ni'n gallu mynd trwy'r mosiwn, mynd trwy'r cwrddau, ond o'n i ddyle pob oedfa fod yn wylo dros Jerusalem, dros Caerdydd, dros Abertawe, dros Gymru, dros Llundain, dros y dinasoedd yn Ffrainc, dros America, dros gwledydd y byd. O, i chi cael cyfle, i chi cael cyfle ar ôl cyfle i glywed ffordd iachawdwriaeth, i wylo dros ein plant, i wylo dros y sawl oed yma'n gwrando. Wel, gadewch i ni orffen drwy edrych yn olaf ar amser i ystyried am gyfle. Am gyfle cawsant yr oedd yr Iesu yn ei plith hyd yn oed. Dychmygwch, yn y cnawd. Roedden nhw'n ymwybodol o'i wirthiau fe, roedden nhw'n ymwybodol o'r bregaeth ar y mynydd, roedden nhw'n ymwybodol o'i ddysgeidiaeth e, roedden nhw'n ymwybodol o'r cyfan amdano, roedden nhw'n gwybod o'r proffwydolaethau, ond yn gwrthod gweld mae Iesu oedd wedi cyflawni nhw.
Ac hefyd yr oedd yr Iesu wedi wylo trostynt. Beth oedd hynny? Wel, allwch chi ddweud hyn. Yr oedd yn her i bobl Jerusalem i ymateb ac i edifarhau tra bod cyfle, cyn i'r farn dod. Meddalhewch eich calonau wrth weld y dagren llifo lawr bochau mab Duw oherwydd chi. Ond nid oedd hwn yn digaredd. Cyn i'r farn dod. Dychmygwch, cyn i'r farn dod, 70 oed Crist, chydig o flynyddoedd yn unig ar ôl i'r arglwydd Iesu Grist troedio ar y ddaear ac iddo wylo drosodd fe ddath y farn, fe ddywedodd e bod e'n dod ac fe ddath e, ac fe ddinistrwyd y cyfan. Roedden nhw'n ddiesgus. Fe gawson nhw bob un cyfle i droi at Iesu Grist. Lly'n ofyn hyn, a wnaeth Jerusalem fyw i'r safon o'r goleuni y derbyniant? A'r ateb wrth gwrs yw na. Fe gawson nhw'r goleuni ac mi wnaethant byw i'r safon. A fanteisiant ar bob cyfle o glywed y gwirionedd, o glywed am y ffordd i'r nefoedd. A wnaethon nhw fanteisio ar bob un cyfle o glywed sut i ddod yn blentyn i Dduw. Na, wnaethon nhw ddim. Wnaethon nhw wrthod Crist, wnaethon nhw erlyd e, a'i groeshoelio fe, a cheisant gyda'i holl nerth gwir ddoethineb. Na, be wnaethon nhw o dyrchafu doethineb ei hun, creu ei crefydd ei hun, ond nid i ni'n gweld hynny yn ein gwledydd ni, yn ein gwlad ni, i ni wedi creu rhyw grefydd yn dod, ni wedi dod ar ryw addasiadau, ni wedi newid ychydig disgwyliadau gwahanol dro'r o tro. Ni wedi weld yn dydyn ni wedi weld trwy gydol gwledydd y byd, y mae pobl am creu rhywbeth llawer mwy derbyniol iddynt eu hunan sydd yn caniatáu iddyn nhw, barhau gyda'i bywyd nhw, dim gwahanol i'r Iddewon. Oni bydd y fath wrthodiad, y diffyg manteisio a cheisio yn ychwanegu at ei heogrwydd. Yn sicr ni fydd yn lleihau neu yn ei hysgusodi nhw. Yr oedd y breintiau y cawsant yn pentyrru yr eogrwydd. Yr oeddent yn ddi-esgus. A mae'r holl fyd yn ddi-esgus. Jyst wrth edrych ar y wawr yn torri a'r haul yn machlyd, mae'r byd yn ddiesgus. Hyd yn oed y gwledydd sydd erioed wedi gweld copi o'r Beibl, maent yn ddiesgus, mae'r byd yn llawn rhyfeddodau i'w harwain i geisio, i fanteisio, i chwilio, ond i'r sawl sydd wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth, i'r sawl sydd wedi clywed am Iesu Grist a'i groes, i'r sawl sy'n gweld capeli ar gornel bob stryd yn ein dinasoedd ac yn ein pentrefi ni, ac i beidio ceisio'r gwirionedd y maent yn ddi-esgus. Gwrthododd Jerusalem ystyried ei ffyrdd, ei dewisiadau, a be ddigwyddodd? Fe ddath barn. Fe ddath barn arbennig ar Jerusalem. Ofyn beth amdano chi sydd yma neu falle rhai sydd yn gwrando, rhai sydd wedi cael sawl cyfle, adegau lle bu galwad yr efengil yn atseinio yn eich Cristiau a hyd yn oed i chi deimlo dirgryniadau ar eich enaid. Ydych chi roed wedi gweld hynny? Chi falle nabod rhai lle roedden nhw falle i bob ymddangosiad wedi cael ei hysgwyd gan neges yr efengil. Cofio rhywun yn dweud wrthai, dydyn nhw ddim yn licio dod y pnawn dydd Sul achos bod yn ei dychryn nhw. Dydyn nhw ddim yn dweud yn feirniadol, ni siŵr bod rhai yn, ond oedd y rhai ddim yn dweud yn feirniadol, ond ni'n dweud bod yn ei dychryn nhw, a lle dweud hyn wrthoch chi, dydyn nhw ddim wedi dychryn nhw ddigon. Achos maen nhw dal yn y byd, llawn hyder. Fe wylodd Iesu Grist dros Jerusalem, mae yna farn yn dod. Oes yna rhai sydd wedi bod yma ac wedi cael ei hysgwyd
profi falle adegau o eogrwydd a'r gyhoeddiad o bechod yn ymddangos fod yr arglwydd yn curo ar ddrws eich enaid. Os na rhai felly. Lle mae ni'n gallu dweud yr adeg yr oedd e fel petai'r arglwydd yn curo ar ddrws yr enaid. Agor. Dwi'n gwybod ein bod ni'n byw mewn oes rhyfedd iawn. Mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn yr eglwys yn diwedd. Ni'n gwybod fod pobl yn anghyffyrddus gyda pledio ar y neidiau i ystyried ei ffyrdd. Mae fel petai yr eglwys yn amharod i glywed unrhyw un yn pledio gyda enaid ystyriwch eich ffyrdd. Neu falle ddim yn gyffyrddus i ofyn ar ba lwybr ydw i wir yn hodio. Dyna oes rhyfedd. Allwch chi'n dychmygu hynny canrif yn ôl? Allwch chi sicr ddim i ddychmygu'r apostolion yn dweud hynny, ond mae fel petai ni ddim am ofyn i neb ar ba lwybr ydw i yn hodio. Byddwch chi'n sylwi, ni fi'n esgus ganddoch chi, ni fi'n hawl dweud nad oeddech yn deall yn llwyr eich bod yn anwybodus, does dim fath beth, does neb yn ddiesgus. Felly gair yr ysgrythur yw ystyriwch eich ffyrdd, dewch at Crist, edrychwch ar ei fywyd perffaith. Edrychwch ar yr un a wylodd wrth agosau at Jerusalem. Edrychwch ar yr un a dywallodd ei waed ar fryn Calfaria drostoch chi. A chwysodd gwaed. Eich mwyn chi, dewch at droed y groes, dyna be mae'n dweud, dewch at droed y groes, gadewch i ddiferion ffynon ei waed, lifo drosoch at lanhau o bob staen pechod. Dyma be mae'r efengyl yn ei chynnig, yw fod yr Iesu, dyna beth oedd yn wylo dros i ddod dewch at Crist, dewch i olchi pob un staen pechod i ffwrdd. Gadewch iddo gymeryd eich eogrwydd a'i hoelio i'w groes ef. Dyna beth mae'n dweud. Gadewch i'r Iesu hoelio eich eogrwydd i'w groes. Y lle talodd Iesu Grist y pris yn llawn am eich achubiaeth. Dewch ato, cyffeswch eich pechod, edifarhewch o'ch pechod, pwyswch eich enaid yn llwyr ar Grist. Credwch yno, dyna beth ni'n dweud, dyna oedd holl bwrpas dyfodiad Iesu Grist. Fe ddath ei faddau pechodau. Be newch chi? Mae'n sicr yn amser i ystyried yn diwedd. Os nad ydych chi'n gallu dod i oedfa pnawn Sul a peidio wylo, dwi ddim yn gwybod beth wneith eich symud chi. Dwi wir ddim yn gwybod. Pan byddai'n gyrru nôl nawr adref ac yn mynd i fyny mynydd Caerffili, yr holl daith nôl, fe fydd na faich gobeithio. Caerdydd, pam nad ydych chi'n troi at Grist? Pam ych chi'n chwarae o gwmpas? Pam bod yr oedfa o'n mor fach? Dwi'n gwybod yr cyhoeddiadau ar holl beirniadaethau bydd yn gallu pentyrru ar eglwysi ffyddlon. Dwi'n gwybod hynny. Triwch hwn, triwch y llall. Nad gyn i'n gwybod o ble mae hwnna'n dod. Ond os nad ydych chi'n wylo dros gyflwr y ddinas, gyflwr y wlad, cyflwr y neidiau, yna gwai ni. Ond i'r sawl sydd tu allan, i ni'n gwybod fydd dim barn falle fel yn Jerusalem, ond fe fydd na farn pan fydd yr anadl olaf yn dod. Ac fe fydd y farn honno'n dragwyddol. Felly'r cyngor yw dewch at Grist tra i fod yn agos, tra i fod ger llaw. Galwch arno, pwyswch arno, ymddiriedwch yno. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd wrth ddod, mae gwirth yn digwydd. Mae'r ysbryd yn eich arwain chi ac yn rhoid yr hodd o ffydd i chi gredu ac i ymddiried. Dewch trafod cyfle. Wedi ddod yn agos pan welodd fe ddinas, fe a wylodd drosti. Gadewch i ni weddio. Dduw, ni'n diolch i ti am y rhybuddion, yn diolch i ti am y gobaith. Bod gobaith cyn y farn i edifarhau a chredu. Felly gweithio yn ein plith, tywys y neidiau agor llygaid a deillion i weld eich hangen am Grist. Te'r bendithiad diegelon ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw cuddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch ni orffen trwy ganu emyn rhif 588 anweledig rwy'n Dagrau'r rhyfedd ydyw nerth dy ras, tynnu fennau di mor hyfryd o'i bleserau pennau maes. 588 gen i sefyll i'w chanu. Bydd i ras sy'n harglwyddes i Crist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.